Akamang dohot inang 5 tahun 3 bulan mahami marhobas di tonga-tonga ni Huriata di HKBP Resort Bandung Tengah Honate. Luar biasa do parsaurat tasalilingon. Huingot do pe baru saha tau tuson di jako kamu hami dohot dinggan macai dinggan. Ada yang menjemput kami ke bandara. Uripu hami do itor tujawu buanonna colo dibuat do hami keliling marsi panganon di batudu odo amang badung om masongosonon lasier rohanami dungi sermom mamuse parhalado hati yang sangat terbuka dari amang inang rekan-rekan parhalado macelas rohana sida majakon hami marhobas di tonga-tonga ni Huriaon dakolan parhalado lumobi tahe hamu akamang dohot inang hahangin apo subulung yan akon nami akasikola minggu molo tungadong ison tongdo di patuduho kamu haulion ni rohamuna majakon hami uparhatopot hami doi manak pigahali hami ro tu badungo tu reform bandaon ala memang gumudang di lebang do tikkin hami ate gudang di lebang do ala uluan di Huria di lembang do hami alai ganup ro au tu reform bandaon dakaduk pola hea hubege hata nama dok dang paditatai inna rupani paditani lembang doi dang linna paditata inna do mulai ate mari hamu saluhutna dangmar pasohotan asini rohani Tuhani saya mulak ratado ganuk manugut inna di adung tulu ayat 22 tidak berkesudahan kasih setia Tuhan tidak habis-habisnya rahmatnya selalu baru setiap pagi itu nahu parhatopot uban nabu itong hita marsaud di tikyon lumubi mah om matiki parpudi di hami makobasi di tonga-tonga ni Huriata ala nungaro surat penempatan nai baru tu HKBP Karawang hola dua masih do honok kuamang dohot inang adorak sobor hatami naparjulu saliling marsaur hita datuk tagamon suadong akka hahurang aku ate dak tagamon suadong akka kesilapan manang akka kesalahan hatana palubihu baik dia ka parsaura siganupari doh dia ka jamita perak boido menusuk menyakitkan alai di somma upangido hami unang mapaingot-ingot tamui lupa hok kamu masudia ka hahurangan nadong huula hami salilingon alayak kana dingganima taingot hami pesongonima kana dingganido barita honon nami siak kamu tuluat Karawangan non napaduahon di nama kubasi hurian itu hani tagamud do saya dong akka tantangan akka hamaolon adong do madok sebaik-baiknya manusia pasti ada yang tidak menyenangi tidak menyukai sadenggan-denggan dape ulaon naniula pasti saya dong doi nama kasuguhon ido pe jolma gudang dope nasolomoro hana tigor nasolomoro hana sitong jimolo hana hatahon na sitong gabi suguro hana lapatan na saya dong do akno nakahamaolon dan iadopan di Hurian nai baru alai pos dorohaku di tangyang muna bodo margugo mardala di isude alani tangyako kamu hami tangyako kamu di bagas muna asa margugo au makobasi di Hurian nai baru hamupe saya toktong do buanoku di tangyang nami asa Tuhan nama masuk-masuk luar biasa naking pungalan siate amang dohot inang hidup ini jadi kesempatan harus menjadi berkat saya tutui akan tua-tua nami dilehot Tuhan marihamu hahi pasod do gajang ni umur daw maka sahi-sahi tati amang dohot inang boy hamu songon eden naking gabe pasu-pasu tunahu maliangna alani sahat ma tabi nami tu ita saluhutna selamat berpisah untuk
sementara waktu ay tong do sa distrik. Tong do sa distrik boy do pe musay pasuk pangat Atong tapasikop ma parsaurata marhite na majalo hatani debata jumolo mahita martangyang. Dame ni debata na sumurung siang saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Atani debata di hita di parsaurata di minggu sadarion sian barita nauli na sinuraton ni Apostel Mateus bidu 10 ayat 32 saha tu 30 sia. Hujaha madihita takas mata payhutihut di bagasar rohata. Ay ganup na makatidak ko nau di jolo ni jolma ido hatidak konokku di jolo ni damang na di banua gijangi. Alay ganup na masuada honau di jolo ni jolma laus suada honokku doi di jolo ni damang na di banua gijangi. Unang madiri puro hamuna na mabuat dame au ubahen naro tu tanoon. Dada naro au mabuat dame tung podang do. Ay naro do au babadahon anak tua mana boru tu inana parumain tu si matuana boru. Jalatung dongan na sajabu gabe musu ni jolmai. Nahumolong roha dia mana manang di inana asa diau dak tamai siseaku. Jala nahumolong roha dia anakna dohot di boruna asa diau dak tamai siseaku. Jala na somamorsan silang na tuibanai laho mangihutto nau dang natamai siseaku. Ay na marhamaolhon nguluni ido na mago sugot. Alay na sumeahon nguluna alaniaw ido jupangan ngulu sugot. Imasahat na. Agadongan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Hedora tabigi padohan ni halak batak na madok sapala na maridi ikon ton wate. Sapala na maridi ikotonu dang boy sasabula dang yasi ito na yung donan na. Orang yang mandi harus basah keseluruhannya. Tarsong ni mamuloy bahasa Indonesia. Lapatan na molo taula sa daulaon unang satonga. Unang satonga dalan. Unang setengah hati. Alay ikos yan nasa roha jala ikos sa hatu na sidung ulaw ni doho sikop unang gatung sikop jala na mangulay pe siyan sa luhut roha. Tarsangonilo na naing di Pangido Jesus tong tuak kasisiyan na nasa 12 ay uju di pilitiba na jala di paborhat sisiyan na sa 12 ay gabi mamaritahon barita na ulii. Di paingo Jesus do nasida di jolo ni trupukon tungpay kom mga dopi ak kahasusaan ditulak ak kahalak na makasuguhon Jesus Kristus nasida alay unang masohot. Tetap lakukan sampai akhir. Sahat tu nasidung sikop bahkan sampai akhir hidup mereka. Yesus meminta untuk menjadi murid yang setia melakukan panggilannya. Lalu sido nang napinangido na tuhi tadi bagasat tikyon. Ay dada holan na sa 12 targoar sisian ni Jesus. Alay sudero halak na porsea. Semua orang Kristen adalah murid-murid Yesus. Alani di pangido manang tuhita asa mangihutto ni banas hibul sian nasa rohata. Unang satonga rohatai. Unang satonga ngulutay talehon laho mangihutto Jesus alay kon hibul. Alani yamang dohot inang na hinaulongan ni Jesus Kristus songod dia ma ngulu na hibul mangihutto Jesus tabereng ma pinomat opat na pinangido ni Jesus siya turpukon nate. Na parjolo makatidak ko ni bana di jolo ni jolma. Mengakui Yesus sebagai Tuhan di hadapan semua orang, di hadapan semua manusia.
Mengakui bisa juga berarti memberitakan. Memberitahu siapa Yesus itu kepada orang lain. Pabuabuahon isi Yesus. Menceritakan siapa Yesus itu. Supaya semakin banyak orang yang mengenal dan percaya kepada Yesus. Mengakui juga bisa berarti menyaksikan siapa Yesus itu bagi kita. Untuk dikenal juga oleh orang lain. Mamaritahon, pabuabuahon, maka tidakon. Basa direkod hita jala dipangido Yesus asa maka tidakon ibana. Sebab orang yang mengakui Yesus juga akan diakui oleh Yesus di hadapan Bapa di surga. Molo tapabua-bua do goar di Yesus Kristus tunatorop tu hamaliangta idok na king hati dakonok kudo nang nasida di jolo ni damang di banua gijangi. Ketika kita memberitahu siapa Yesus kepada orang lain, Yesus juga akan memberitahu siapa kita kepada Allah Bapa di surga. Donon nama rupani ay hutad dado padita pitu sinagai. Say di barita honido guarahu. Hati dakonon nama muse tujulo niya may hutad dado tongi. Pamasuk may bana tu surgoy. Masuk makan. Oido inna di bata ama marupani damang na di banua gijangi. Alay sa balikna molo sohea tabaritahon tababua-bua tu jolma panadayot tataringot tu Jesus ba Jesus pe suadahonon na mahita di jolo ni damang na di banua gijangi ditadahodo sianuon inna damang na di banua gijang marupani de bata ama edak kutadday sohea di pabuay guarho manak tuise didak kutadday inna ibana ma inna Jesus ma rupani atong dangiso ninganan niya te inon nama itada hodo ruas ni huria hagabebe badung reformandai utada inon ni Jesus ma tu damang na di banua gijangi aido idok nasa na makatidak konau di jolo ni jolma huhatidak ko mai di jolo ni damang hutada doi damang amang akan naburju do sudei aka parholong ni roha harus semboyan nasida pe reformanda masih holongan aka parholong roha do isi sudie inon ni Jesus Kristus ma di jolo ni damang na di banua gijangi atong nasida pe bongo ma tu inganat tahun karena itu beritakanlah beritahu saksikan kepada siapapun Yesus Kristus yang kita sembah. Unang maila ido naneng donon na. Unang maila, unang mabiar. Adong no halak na porsea. Maila. Pabuahon isido na sinobana. Molomangak kamu di kepsi amang dohot inang. Barani hamu martangiang. Barani ade. Barani toho. Mulai hati mada. Hamu akan poso yang akon nami. Kalau makan di tempat ramai, banyak di situ orang-orang yang tidak sepaham dengan kita. Berani enggak berdoa dalam nama Tuhan Yesus? Songon nahurang. Adong do songoni ala di kepsi mangan. Kiri kanan muka depan belakang akan hayate. Roma dongan nor rupa nih. Ayo siapa yang buat doa? Adong mama kusipun, enggak usah. Nanti didengar. Narupadi. Sotung di BGI maksudnya, sotung di BGI. Jadi gimana? Ya udah, makan aja langsung. Tapi masuk mau diinah. Langsung mah. Sia dia botoon ni halak na porsia di Yesus kita. Anggo sobarane hita makatidakon isi do hita di jolo ni natorop. Ingoton ni Jesus may ay narahay mga langkep sido halaki dang martangyang basa dang martangyang maila mangihutok kita mangila mangihuto nao inaw ni Jesus ma tu damang na ibadua kijangi dang itad day hita
Hita pedak tatadai sotungin na maun. Karena itu jangan malu, jangan takut. Apapun resikonya, kita harus tetap bersaksi, memberitahu siapa Yesus yang kita sembah dalam hidup kita. Dialah juru selamat kita. Napa dua hon hamu kadongan na hinaholongan ni Jesus Kristus, halak na tutu mangihuto Jesus. Ikonubal gado holong na tu Jesus sian tu sude jolma. Bahkan sian tu na torasna. Doho tu akayanak kona. Halak na humolong roha dia mana manang diinana dang tamai sisi akunin na Jesus. Yang lebih mengasihi anaknya atau menantunya daripada aku, dia tidak layak menjadi muridku. Anggom macai honado sebenarnya tu ngolut ta si ganu pariate. Aliat dorak soy di do Jesus matong naking unang diripu hamua roma buat dame tung podang do. Ai pabadaok kuma anak tua mana buru tu inana parumain tu si matuana buru. Jala tung dongan nasajabu gabe musuh ni jolma. Teman serumah akan menjadi musuhnya. Musuh orang yang percaya. Maksudna sasitongna godang do salah tafsir turpukonade. Dang tutu HP Yesus mabuat damai gabeninna. Dak songoni. Yesus tetap pembawa damai. Ala nama buat damai do ibana uban narotu tuat tu portibios ya banu gijang. Para mehok kita dohok debata. Manesa dosata gabe mardame mahita tu debata. Di padame donang hita tu akadongata. Unang marmusu. Di padame donang hita tu dirita sa diri. Asaboy mardalan madalani ngolu dohok denggan. Alay khusus di bagasat turpukon. Molo pedidok podang disi bukan berarti Yesus mau membawa keonaran, kekacauan atau peperangan, tetapi itu hanya sebagai simbol bahwa pedang biasanya dipakai untuk memotong atau memisahkan. Contohnya, molo di bagian kesehatan amputasi adong doate. Asa sirang narotaki, asa sirang sahiti harus dipotong supaya tinggal yang bersih. Tarsongoni do naneng donon dang nagabe mabuan kekacauan. Alani di paingo Jesus manaking ikon humolong dorohata tu Jesus daripada tu sude jolma. Bahkan tu akka keluarga na jonokpe. Bukan berarti kita dilarang mengasihi dang songoni. Tetap do ikon haholongata dong atta jolma na tua-tua akayanakon, tetapi jangan melebihi kasih kita kepada Yesus Kristus. Boasa. Ala memang keluarga no jajujut gabe penghalang di hita lau mangihuto Yesus. Mengapa Yesus mengingatkan jangan melebihi kasih kita kepada sesama orang tua atau anak menantu? Karena itu yang paling dekat pada kita dan itulah sering menjadi hambatan. Anggo halak nasing do peduli amat. Ay rono aeng hala iyon sa badungom mangorayaw marminggu di lebang doaw. Dang roy. Alay isi do nasipata buhay mga bati na jonok tuaw do. Gelekku. Keluargaku. Ido na jujut. Hula-hula. Tongom mahamuno aeng nang marminggu. Apake bagat bisude uli ate. Ito roma hula-hulay. Ahamay do kok kamu kamang do inang. Godang do halak holadung roh hula-hula na bah narodo hamulae toy ma pahudul hamu ma isom mahita. Gabi sudah marminggu. Akayan ako pe jojo do songoni aneng marminggu rona torasna. Janganlah dulu nak. Bapak kan juga mau gereja. Bapak dirjen lo mau meretak nanti. Kamulah dulu jangan gereja biar jaga rumah. Inna muse. Ya udah Pak. Di rumah aja. Inna marupani. Lapatanna buy do na toras. Buy do ke keluarga si solhot gabi pangabati. Jalay do na jumujud. Sering do PWH binege. Tu dia hamu inang. Basadang marminggu imadamang majabui hami arisan ni hula-hulay. Karena tuan rumah di arisan maka tidak hadir dalam ibadah.
Alai pos doro aku anak king adong do mangalu siate siamun. Ahamay do ko kamu tu hula-hulay betarap marminggu ninna. Om manadu minggan. Jangan sampai karena keluarga, karena orang-orang dekat dengan kita jadi terhalang beribadah kepada Tuhan. Apalama cayuli matong molo tadok ba tongon hamu roate lae ngadau hamu ngaluja asa sumuang gogomuna beta marak marminggu mahita hami ngeradi hamu pe ngauli tong beta ma rak mahita asa utawon dom muse parsaurata dung di pargugui hatani Tuhani hita tu dia pendok kita manang namanga di dia pe hita nga bebas mahita. Beranikah kita berbicara seperti itu? Sasitong naik ko barani. Dan itu harus dilakukan orang-orang percaya. Ikonubal ga holokta tu Yesus sian tuaka nadong di humaliakta. Alitong de ko kaholongan bukan berarti tidak mengasihi. Napatuluhan mo se natutumang ihuto Yesus ikorade manuhuk silang natuibana. Memikul salib. Najulo di ngulu ni halak Rom, salib adalah sebuah alat untuk mempermalukan seseorang di hadapan umum. Asatung maila situ tuh menunjukkan seorang yang disalibkan itu adalah orang yang sungguh-sungguh tidak berharga, sampah, orang yang harus dibuang, dan salib juga merupakan tindakan penghinaan, penyiksaan yang luar biasa. Songonido nang boy masa dito nga tonga ninguluta. Ido silang ngiyate. Dengan mengikut Yesus, pasti kita akan menghadapi banyak tantangan. Dipermalukan, dihina, bahkan disiksa, diancam. Tapi Yesus berkata, pikullah itu semua. Tuhuk may saluhutna, unang palua. Ay molorade hita manuhu kisudena. Naking didok hati dakonon nama hita. Kita akan beroleh nama dan hidup yang kekal di genggaman tangannya. Dang aguan manangaha hita. Molorade hita manuhuk sudenai. Jalan mangihut mo saya dipaingot halak na mangihut ton Jesus. Dang mabiyari nang peikon aguan hosa. Orang yang kehilangan nyawanya karena mengikut aku, dia beroleh hidup. Dang magoy. Jadi sekalipun kita harus kehilangan nyawa karena mengikut Yesus, tetapi sesungguhnya kita tidak kehilangan, kita akan memilikinya. Bahkan hidup yang kekal akan disediakan oleh Yesus Kristus bagi setiap orang yang mengikutinya. Melohnya bagi kamang dohot inang sahalak misionaris yang Amerika namar goar Jim Elliot. Jim sering di goar yate. Ia si Jim on mulai si SD iba na satu SMA halak na pistar do terberita. Halak na berbakat lumobi ma di bidang pidato. Setiap pidato yang dia tulis selalu dimuat di media-media sosial. Ala jago-jago ak pidatona. Pola do sappe parmodding ni Presiden Amerika Franklin sian sude nabuhi marpidato ibana SMA do petik kini ibana do dipilit laho marpidato di parmodding ni Presiden Franklin. Alani terkenal ni ibana. Duk tamat ibana SMA sudah menawarkan pekerjaan. Di perusahaan disinilah kamu akan menjadi manajer, kamu akan menjadi pimpinan. Guda kiam matawarat tu ibana. Alai, aduh dipilih ibana. Songoni godang ditawaran pekerjaan dan masa depan yang cerah. Alai dangolo ibana. Gabi ahaduho inna nasing. Gabi misionaris doau. Sikola may ibana sikola teologi. Duktama sikola teologi. Lawa may ibana tu Ecuador. Marjamitay may ibana di si tuwak kahalak Indian na adong di si. Alay tulubulan may ibana di si adong mamasalah mati may ibana martir dibunuh oleh orang-orang Ecuador. Sudah mapauto-oto ni bana. Pauto-otohon.
Sudema mangarehei ibana. Patak suhebat. Nga sude menawarkan pekerjaan. Nga sude menawarkan masa depan. Alay tarhona dotusi. Inna natorok masude. Tarhona lao tu orang Indian. Hapelas mate. Inna akan mangarehei ibana. Seang nai. Sia-sia ngului. Kehilangan nyawa dia. Inna kana torok matong. Om mana so menghargai hidup. Inna muse. Unakon ngulu na tahe. Ngulu ni keluarga na pedangi haholongi. Ay tongotong ditinggal honibana do. Inat tanai. Dohot sahalak. Yanakon na marumur 10 bulan dobe. Nga dileo debata keluarga. Dileo ni anakon. Sudah menawarkan pekerjaan yang bagus. Tarhona memilit orang Indian majamitai. Bamate matong lok may taon. Inna jolma akana mabigi baritai. Songonido ngulu ni naso mangargahon akka nai portibion. Inna kana deba ma mariswang mangulu nai. Inna. Dia kehilangan kehidupan. Tetapi pertanyaannya, Bapak Ibu yang dikasihi Yesus Kristus, benarkah dia kehilangan nyawanya? Benarkah dia kehilangan hidupnya? Memang secara duniawi kita bisa berkata dia telah meninggal. Dia hilang hidupnya di dunia ini. Tetapi sesungguhnya dia tidak kehilangan kehidupan yang kekal, kehidupan selamanya. Ai ido ridok Yesus nasu meahon nguluna ala nyau ido jupangan. Orang yang kehilangan nyawanya karena aku, dia akan memilikinya. Jadi dang nama aku nguluni si Jimmy. Bahkan di golom jala di pertahat to Yesus doi unang sappe mago. Begitu juga gala hidup kita. Kalau kita mau menyerahkan diri kita kepada Tuhan, mengikut Dia sepenuhnya, Tuhan juga akan mempertahankan hidup kita dalam tangannya. Dang adong aguan kita. Dung 3 bulan parmoding ni si Jimmy, adong makan na mengagumi ibana dibuka masude data-data pribadina. Habe sebelum gabi misionaris ibana ngadi surat ton ibana nion ayat 30 siaun. Namar hamaol hon ngoluna mempertahankan hidupnya, dia akan kehilangan. Tapi siapa yang kehilangan nyawanya karena aku, dia akan memiliki. Adong masuk surat ibana. Suak songoni muse inat tananak king atik pe naung mabalu maniyate. Mabalu ay ngamoding be si Jim. Alai gabi inat tanaoddo manoruson ulaun ni si Jimmy. Dia pergi ke Ecuador membawa anaknya masih bayi di mana mai pajupang do sude masyarakati batadahod dirina terkagum-kagum masude akahalak Indian na di Ecuadori. Ngata pa mati amat tanah. Hape dihahulong ido hita deba. Tarsongoni may idokon. Ihahulong ido hita. Gabirodo tuson. Rope tusod dang mabuan dendam. Alay makahulong hita do. Terjadilah pertobatan massal. Orang-orang Indian di Ecuador menjadi percaya kepada Yesus Kristus. Oleh karena satu orang kehilangan nyawanya di dunia ini karena mengikut Yesus, maka banyak jiwa-jiwa yang diselamatkan. Sebenarnya tidak ada yang hilang. Alanido akamang dohot inang na hinahulungan ni Tuhan Yesus Kristus. Sa imarsitutu mahita mangihutton Jesusi. Dohot mamorsan silangi. Tungahape na di parade portibion tawaran-tawaran alayang gogabe tatadikot do hapor siyaw ni ang gogabe maila do hita mangihutto Jesus. Unang mataulaho ni. Ay tung dapo tapi sude na di portibion alayang gumago do ngulutta dang marlapatan. Alay mo lomago pe ngulutta di portibion alanin mangihutto Jesus. Dapo tadoy mo se di Banua Gijang. Di pargugoy Tuhan mahita gabi si ihutto ni bana na marsitutu jalasaha tu ujung ni ngulutta tapasaha dirita tu ibana. Amen martangyang mahita. Pinuji maguarmu ali Jehovah Tuhan nami. Naung palwason hami mamuji pasangapon guarmu marhite parsauran nabi di minggu sadarion.
Taruli hami Tuhan, digugunay baru di hatam naung pinasahat mo tuhami. Asarade hami marsitutu mangihuton ho, mangihuton anak mo Tuhan Yesus Kristus, jala mamorsan silang na tuhami. Macay duduk si pata silangi, ay korrehean ni halak hami, ikon isahan na, jalaboy si pata mago ak kaparsaulian, ala ni na mangihuton ho. Alay kuparhatopot hami do Tuhan dang na agoan hami. Alay balik sale honom mudo sudeak kanarikot di ngulo nami. Lumobi hatidak konom memahami di jolo ni damang na di banua gijangi. Gabi taruli hami di hanguluan na sa liling-liling na. Alani lo matod di parbadia lo asom mo Tuhan margugoy kami. Mamasumaso hami, asabuy hami Tuhan, mamilihon diri nami hibul, laho mangihutok ko. Pargugoy hami Tuhan, asa unang manibil siya dalan naong pinatuduhom mi Tuhami. Jojo do si pata tong maila hami patuduhon hadirion nami songon si utok ko. Molo pajupak kami dohot akahalak, naso sarobang dohot hami. Gabi hupasidik kami, diri nami. Jaladak ku patuduhok kami Tuhan, Yesus Kristus na husob bahami si padua hami. Alani marpamuati ho Tuhan, disude dosa hahurangan nami. Ajari mahami, asa margugos itu hami. Manang ahape resiko, manang tantangan naikon adupan nami alay. Barani hami Tuhan, patuduhon Yesus Kristus na huiutok kami di bagasan ngulu nami. Upasahat hami masudi ngulu nami tuho, sudi ruas ni huriam, siyan na met satu nama gudang, ramo ti jala pargugoy Tuhan. Asa sudi ruasmo, margugo mangihutok ko di sudi pardalanan ni ngulu nasida. Asa taruli hami di hanguluan, naong pinaradem di hami yak kanaporsia diho. Atong sahadiho mahami Tuhan, jalo mahami di bagasan Kristus Yesus, mauliati mariho. Amin.